Ngara numidang wairam phongkiba pandam pause dagi maru oiba pau khara khangasiraka miyamda khudo tamjike CM na hakchangi phibam tongalaba singgi yaifanaba kaya hotnarabasu Education S ki director na uttagi hairei KMWO CM bere na hakchangi phibam tongalaba singgi yaifa tharang kaya hotnarabasu Education S ki director na uttagi hairei haina Kangleipak Minority Welfare Organization KMWO na thadorakpa zero amana hairi zero asina hai kumja lising aniga subna taraga tarukta Directorate of Education X na multitasking staff chamiga taraga humdoi longnaba recruitment pangthokiba adugi fal lauthokibaga lodina person with disability masing suna yauraktaba si laibak chibani the right person with disability Act 2016 gi matung inna sada mari reservation pigadabane haba hak leirabasu masibo khongongnaramba si hakchangi phibam tongalabasingbu hanthana yengbani haroidabagi maram leite maram asina education essence sathariba thawng asida manipurgi chief minister M Birena athubada miyeng changduna warauriba reservation pigadabani education essence sathariba thabak thawng asina lengaki department asibu mingcha thenaba honabani lonina education S ki director RPWD Act 2016 Khongong Narambadagi MTS ki recruitment ek asi sanahankidaba laibak chibani makha taba thom singna matam gi leiba ek sing adu chapchan sijinabiu ek asi gi matung in hauji walauriba miyoi kari makha taba sada nipan reservation pikadra natraga piroidra haibasi miyam khanganbiu amaramda manipur lenga ki makha da department atenasu makha tana asiguma thong tobiganu hariba ek asi sanahanbiduna PWD candidate singda khudongchaba piyu khudongchaba asi mangana bohonarabadi logi mating lawduna thengnana bohonaragani MTS ki lawthokiba phaladuda hakchangi phibam tongalaba singi oina ani reserve ani ST da nipan SC da ani yauki adubu maitei amade maitei pangalgi office da PWD candidate ayambana yaurakide loina recruitment asida maipalakraba candidate singbu lupasina ikai khumnei adubu PWD ki masing suraktaba maramna warauriba masing laukthoktriba fawba makha taba process athabiganu hainasu CM gi pungning singsilakli nakal amaromda PWD candidate ama ani allocated list da OBC haina hablama thengnare masigi mahutta OBC PWD candidate haina thambibana yafagani khali haina sutlumna thamlakli makha tarak poina editorial gi pawda miyamna thamjige makha tana thoaningdaba thodok thoktanaba asumba kholauta sei manipurda hauji nganingba ngambagi chatnabigumba ama lerapogum tawri oyakliba phibam asi state asida tha taraga taret farakadaroba irang asina maram oiraga pangangda ngangba amadi nganingba ngambagi mawongda laklabra khalli democracy chapaleba ama oibagi khudongchaba lauraga freedom of express ki khudongchaba lauraga leiba irang thongnaba chingar wangangbadi afaba oigadaba mande nakal amaromda state asigi law and order gi phibam asuki matik phatriba matamasida lengaki maru oiba thaudang lauriba singnasu tungmang yenglaga miyamda pauk sandokpa sumgani khalli maramdi haukiba numit kharani mamangda state asida kuki maintain kayamuk changsilakre haina lamdam asiki miyamda haikraba matungda pau adu achumo oigadaba mande haina amuk lengaki achobo thaudang lauriba miyoisingna phongdurakpa asimakti manipurgi miyam maru oina maitai yelaumi lanjadraba singi oinadi yamna lebak thibane haiba yai haukiba kumja lesing anige sumna kungumdoi ki me ahumdagi ngasi fawa state asida thokliba irang asi yumdang bana kaidangba pamba singna arama thong sing chatharakpa leptri haibasi lamdama siki miyamna ikhangda khangnarabani adubo lebak thibadi lale khanglaba kuki narco terrorist sing asibu India lengana mafung phana laksindana kaw thaba gombagi thawng asi makha tana kyam kuina sathaduna laikhigadawri haiba wahang asi tha taraga taru hen hangduna lakli nakal amaromdana central forcing lamdam asigi miyamna thajaba thambagi sang hantharakhibagi maram karigeno haibasi ngasigi India lengana khangna khangsinadabagi thawng leirakpadagi ngasigi manipurgi miyamna central lengakta pendabagi makal makha kayagi kholaw lawbagi mathakta Prime Minister amadi Home Minister gi mitam saraga maithaga nambagi thak yorokhibane haina khalli asiguma thawng asi makha tana sathaduna kayam kuina Manipurda lahengkhigadagi haibagi
ꯄꯦꯟꯗꯕꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯌꯦꯜꯍꯧꯃꯤ ꯀꯌꯥꯅ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯀꯌꯥꯗꯒꯤ ꯇꯣꯏꯅ ꯍꯪꯅꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯂꯩꯉꯥꯛꯅ ꯃꯇꯤꯡ ꯊꯣꯛꯅ ꯁꯦꯟꯇꯔ ꯂꯩꯉꯥꯛꯇ ꯇꯛꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯗꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯍꯪꯅ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯅꯤꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯂꯝꯕꯤ ꯂꯝꯖꯥꯎꯗ ꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯩꯔꯥꯒꯤ ꯈꯣꯡꯆꯠ ꯃꯁꯤꯡ ꯈꯪꯗꯅ ꯆꯠꯅꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯂꯤꯕ ꯏꯁꯇꯦꯠ ꯑꯁꯤꯒꯤ MLA ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯤꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯎꯀꯪꯅ ꯁꯥꯕ ꯎꯇꯝꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯍꯪ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯍꯪꯅꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤꯗꯧꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯍꯪꯅ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯅꯤꯜꯂꯛꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯈꯤꯕꯅ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯂꯩꯉꯥꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯦꯟꯇꯔ ꯂꯩꯉꯥꯛꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯌꯦꯜꯍꯧꯃꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯈꯣꯜꯂꯥꯎꯕꯨ ꯃꯇꯝ ꯁꯥꯡꯊꯅ ꯇꯥꯁꯤꯟꯅꯗꯕꯒꯤ ꯊꯧꯑꯣꯡ ꯆꯠꯊꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯏꯁꯇꯦꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯣꯛꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯃꯁꯤꯡ ꯈꯪꯗꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯌꯥꯏ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯂꯩꯉꯥꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯦꯟꯇꯔ ꯂꯩꯉꯥꯛꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯌꯦꯜꯍꯧꯃꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯈꯣꯜꯂꯥꯎ ꯇꯥꯕꯤꯔꯒ ꯑꯊꯨꯕ ꯋꯥꯌꯦꯜ ꯆꯠꯊꯕꯅ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀꯤ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯪꯂꯩꯄꯥꯛꯀꯤ ꯃꯩꯔꯥꯒꯤ ꯄꯥꯎꯆꯦꯗꯒꯤ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯄꯥꯎ ꯈꯔ ꯈꯪꯍꯟꯖꯔꯒ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯒꯦ꯫ ꯑꯣꯄꯔꯦꯁꯟꯗ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯀꯌꯥ ꯐꯒꯠꯄ ꯉꯝꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯦꯀ꯭ꯌꯨꯔꯤꯇꯤ ꯐꯣꯔꯁ ꯀꯥꯡꯕꯨꯅ ꯆꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯝꯒꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯃꯐꯝꯁꯤꯡꯗ ꯑꯣꯄꯔꯦꯁꯟ ꯆꯠꯊꯗꯨꯅ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯄꯥꯏꯕꯁꯤꯡꯅ ꯂꯣꯠꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯝꯕ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯀꯌꯥ ꯐꯒꯠꯄ ꯂꯦꯞꯇ꯭ꯔꯤ꯫ ꯉꯔꯥꯡ ꯆꯨꯔꯆꯥꯟꯄꯨꯔ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛꯀꯤ ꯒꯣꯜꯊꯣꯛ ꯚꯤꯂꯦꯖꯗ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯄꯨꯂꯤꯁ, BSF ꯑꯃꯗꯤ CRPFꯀꯤ ꯑꯄꯨꯟꯕ ꯀꯥꯡꯕꯨꯅ ꯆꯠꯊꯈꯤꯕ ꯑꯣꯄꯔꯦꯁꯟꯗ ꯄꯣꯝꯄꯤꯁ ꯏꯝꯄ꯭ꯔꯣꯚꯥꯏꯖ ꯃꯣꯔꯇꯔ 2 ꯐꯒꯠꯄ ꯉꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯀꯥꯡꯄꯣꯛꯄꯤ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛꯀꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯆꯟꯕ ꯂꯣꯏꯖꯤꯡ ꯍꯤꯜꯁ ꯔꯦꯟꯖꯀꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕ ꯃꯐꯝꯁꯤꯡꯗ ꯆꯠꯊꯈꯤꯕ ꯑꯣꯄꯔꯦꯁꯟꯗꯨꯅ 303 ꯕꯣꯜ ꯑꯦꯛꯁꯟ ꯔꯥꯏꯐꯜꯁ 2, 9mm ꯄꯤꯁꯇꯣꯜ 1, ꯃꯦꯒꯥꯖꯤꯟ 1, ꯂꯥꯏꯐ ꯔꯥꯎꯟ ꯑꯦꯃꯨꯅꯤꯁꯟ 12, IC-36 ꯍꯦꯟ ꯒ꯭ꯔꯦꯅꯦꯗ 23, ꯗꯦꯇꯣꯅꯦꯇꯔ 2, ꯇ꯭ꯌꯨꯕ ꯂꯣꯟꯆꯔ 1, ꯂꯕꯔ ꯕꯨꯂꯦꯠ 1, SMK ꯒ꯭ꯔꯦꯅꯦꯗ 2, ꯂꯣꯡ ꯔꯦꯟꯖ ꯋꯥꯀꯤ-ꯇꯣꯀꯤ ꯁꯦꯠ 1, ꯀꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯦꯗ ꯃꯣꯔꯇꯥꯔ ꯕꯣꯝ 1, ꯂꯣꯡ ꯔꯦꯟꯖ ꯏꯝꯄ꯭ꯔꯣꯚꯥꯏꯖ ꯃꯣꯔꯇꯥꯔ ꯁꯦꯜ 1, BP ꯖꯦꯀꯦꯠ 1 ꯐꯒꯠꯄ ꯉꯝꯈꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯊꯧꯕꯥꯜ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛꯀꯤ ꯐꯩꯅꯣꯝ ꯍꯤꯜ ꯔꯦꯟꯖꯀꯤ ꯁꯔꯨꯛꯇ ꯆꯠꯊꯈꯤꯕ ꯑꯣꯄꯔꯦꯁꯟ ꯑꯃꯗꯅ IC-36 ꯍꯦꯟ ꯒ꯭ꯔꯦꯅꯦꯗ 3, ꯄꯣꯝꯄꯤ ꯁꯦꯜ 1, ꯁ꯭ꯇꯤꯡꯒꯔ ꯒ꯭ꯔꯦꯅꯦꯗ 1, ꯇꯤꯌꯔ ꯁ꯭ꯃꯣꯛ ꯒ꯭ꯔꯦꯅꯦꯗ 2, ꯔꯦꯗꯤꯑꯣ ꯁꯦꯠ 2 ꯐꯒꯠꯈꯤ꯫ ꯆꯩꯔꯛꯁꯤꯗ NH-37 ꯑꯃꯗꯤ NH-2 ꯁꯦꯀ꯭ꯌꯨꯔꯤꯇꯤ ꯐꯣꯔꯁꯅ ꯉꯥꯛꯁꯦꯟꯗꯨꯅ ꯃꯥꯜ ꯄꯨꯕ ꯒꯥꯔꯤ 122 ꯑꯃꯗꯤ 32 ꯏꯝꯐꯥꯜꯗ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯤꯁꯤꯄ꯭ꯔꯤꯌꯥ ꯀꯪꯒꯨꯖꯝꯒꯤ ꯄꯣꯁꯠ ꯑꯃꯈꯛꯇꯪ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯁꯤꯌꯔ ꯇꯧꯖꯒꯦ꯫ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕꯗ ꯑꯣꯅꯔꯦꯕꯜ CMꯅ ꯃꯥꯡꯈꯤꯕꯁꯤꯡ ꯐꯪꯅꯕ ꯀꯟꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯇꯨꯝꯗꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯍꯌꯦꯡ ꯉꯥꯏꯗꯕꯤꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯑꯃꯤꯠ ꯁꯥꯍꯗ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯑꯦꯛꯁꯟ ꯂꯧꯈꯠꯍꯜꯂꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯛꯁꯤꯟꯖꯈꯤ꯫ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯑꯣꯏꯅ ꯔꯣꯕꯤꯟ ꯃꯉꯥꯡ ꯀꯣꯏꯔꯥꯛꯄꯝꯒꯤ ꯄꯣꯁꯠ ꯑꯃꯈꯛꯇꯪ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯁꯤꯌꯔ ꯇꯧꯖꯒꯦ꯫ Abducting a civilian in the form of hostage and demanding to release a hardcore militant who is under the jurisdiction of NIA is totally against the international law as well against the government of India. This is an act of terrorism. Still silent why?